السلام عليكم مرة أخرى في الدرس ديال biologie végétale SVI. كنهضروا دابا على ال thallophytes. وصلنا partie الرابعة، غنهضروا على ال morphologique ديال les algues اللي فيها la forme ديال les algues، فيها la structure de filaments constitués ديال les thalles، يعني البنية اللي كتكون هاد ال filament thalle، و تا les types ديال croissance. المهم غنشوفو اول حاجة les thalles، يعني تذكير les thalles شنو هو، يعني ضروري تكون تعرفوا هاد ال définition. Les thalles هو واحد l'appareil végétation ديال les algues وديال الشامبينيون، ما فيه شي les tissus، يعني dépourvu de tissus، وما فيه شي les racines، وما فيه شي les feuilles، و تا les tiges، تا كذلك les vaisseaux conductrices، يعني العروق. هذا الشيء هذا خصك تعرفوه. قلنا ان les thalles اما غيكون unicellulaire ولا غيكون pluricellulaire. الا كان unicellulaire كنهضروا على planctonique، يعني العوالق. اذا هضرنا على pluricellulaire كيكون benthique. Benthique هو واحد يعني كيكون في وسط القاع، يعني في القعر ديال الماء هاد ال benthique، وفيه جوج ديال les types: en croûtons وفيه dressés. En croûtons هو واحد البنية، يعني اللي les thalles مغطي بواحد القشرة كنقولوا لها calcifiée، يعني ال calcaire، مغطي بواحد القشرة اسمها calcaire. اما dressé هو، شوف باقي، en croûtons هو ماشي fixé، ماشي fixé، non fixé. اما dressé هو filamenteux، هو filament ولكن هو في القعر ديال الماء، fixé، يعني fixé على شي حاجه. غنشوفو دابا la structure de filament constitué de thalle. غنشوفو النوع الاولاني هو siphonné. هاد النوع siphonné هو واحد ال filament، يعني ما فيه شي ال cloison transversale، يعني ديك الانقسامات عرضيا ما فيهش. هو يعني السيتوبلازم ديالو فيه بزاف ديال les noyaux، بزاف ديال les noyaux. L'exemple ال Codium. المهم نتوما عقلوا على siphonné، la structure de siphonné. غنشوفو النوع الثاني. النوع الثاني هو la structure hémi-siphonnée، هو يعني نصف siphonné. Hémi هي نصف ولا شبه، يعني خصكم تعرفوا هاد المصطلحات هادو. المهم hémi-siphonné هو يعني مقسم، ولكن ماشي واحد التقسيم يعني جيد شوية وصافي. و l'exemple ديالو Cladophora، يعني l'exemple هاد hémi-siphonné les algues اسمو Cladophora. غنشوفو النوع الثالث هو aploutique. Aploutique هو filament constitué d'un fil de cellules séparées par la cloison transversale. شتي دابا هاد aploutique هو اللي عندهم cloison transversale، وكل cellule فيها واحد ال noyau. ديك الجوج les exemples اللي شفناهم قبل، يعني siphonné و hémi-siphonné، فيهم بزاف ديال les noyaux، ولكن هنايا هاد le type الثالث aploutique، يعني كل cellule فيها noyau ديالها وفيها وهما مقسمين، يعني كل cellule يعني مقسمين، هاد les siphons مقسمين ب cloison transversale. وعندنا هنايا ال type الاخراني هو polystique، يعني بزاف ديال les siphons وفي يعني ومقسمين، نقدروا نقولوا لهم parenchymateux بحال les tissus، يعني كنشبهوهم وصافي. المهم عقلوا على siphonné، hémi-siphonné et polystique et النوع اخر aploustique، على اربعة ديال les types ديال structure de filament. غنشوفو دابا la croissance de thalle. La croissance de thalle كاين اما عرضي واما. الطولي، la croissance en longueur ولا épaisseur. La croissance en longueur هو واحد ال croissance اما كيكون diffuse ولا كيكون croissance non localisée. Diffuse هو ولا non localisée، يعني جميع الاتجاهات كيكون واحد ال croissance، ولكن croissance localisée كيكون غير في واحد الاتجاه، غير في واحد النقطة كيكون تما ال croissance. وديك ال croissance localisée هو اللي كيكون عند les algues اللي كيكونوا évoluées، يعني كيكونوا جد متطورين، ياك؟ غنشوفوا الانواع دابا. كاين la croissance apicale وكاين la croissance intercalaire. Apicale كيكون الفوقي. دابا غنشوفوا الفوتو ديالو. المهم، la croissance apicale ولا terminale نقدروا نقولوا له، وكاين la croissance intercalaire كيكون في الوسط ديال ال filament، وكاين la croissance trichothallique، وكاين la croissance marginale. غنشوفوهم دابا. هذا هو ال croissance diffuse، يعني في جميع اتجاهات la cellule، اي la cellule في ال filament كتكون عندها ال croissance. ولكن la croissance terminale، شتي، غير في الفوقي فوقي وصافي عندها ال croissance. اما ال croissance intercalaire كتكون في الوسط، كيكون عندنا ال croissance غير la cellule اللي كتكون في الوسط ديال ال filament. كاين عندنا عاود كذلك ال croissance trichothallique. شنو كنقصدو croissance trichothallique؟ هو واحد ال croissance اللي la cellule ديالها كتكون hétérogène، يعني كتكون مختلفة. يعني شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو ان ديك la cellule اللي كتكون من تحت هي اللي كتعد لنا ال croissance ديال la cellule، ياك؟ و la cellule اللي كتكون عندنا الفوقي كترجعنا بحال ال poil، يعني بحال ال poil، يعني بحال الخيوط صغارين. صافي، انا بغيت نشرح لكم وصافي، ماشي هاد ال trichothallique باش تفهموه. وعندنا ال croissance marginale. Croissance marginale كيمشي بحال كي هو كيكبر هو كيتوسع، هو كيكبر هو كيتوسع، هذاك marginal. صافي، المهم عقلوا على croissance diffuse، croissance terminale، croissance intercalaire، croissance trichothallique، croissance marginale. المهم نتوما عقلوا على هاد اربعه، اما التفاصيل ماشي مهمه، كنعطيكم غير المهم صافي، التفاصيل ماشي مهمه. عندنا la croissance épaisseur، يعني عرضي. La croissance épaisseur du thalle، يعني كيكون عند كنشبرو la forme aplonistique كتمشي لنا la forme polistique، يعني كتكون عندنا la forme aplonistique، ياك؟ وكتمشي لنا organisation vers polistique. صافي، نتوما عارفوا ان aplonistique vers polistique. الا قال لك اعطيني l'exemple، كتقولوا les algues brunes. شنو الاسم ديالها؟ Laminaria. صافي، ها هو، هذا هو يعني croissance épaisseur. نعدلو résumé داكشي اللي قلنا. خصك تعرف شنو هو les thalles، شنو هي les types ديال croissance، شنو هما la structure ديال filament، الانواع ديال les filaments du thalle. صافي، واحد الحاجه اخرى، الا قال لك اعطيني les algues، يعني شي exemple ديال les algues unicellulaires، يعني وحيدات الخليه، كتقولوا ال diatomée. وصافي، و bon courage والله يعاونكم. نتلاقاو فيديو ان شاء الله اللي ماجي.